Diyos maray na aga mga tugang maluhod para sa novena to Our Lady of Lourdes. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of contrition. My Lord Jesus Christ, true God and true man, my King and my Redeemer, in whom I believe and hope, and whom I love above all things, I humbly prostrate before thy divine majesty. I beg pardon for all my sins and ingratitude with which I offended thee. I know, O Lord, that I am unworthy to appear in thy presence. Therefore I come to thee through thy most beloved Mother, whom I beseech to intercede and to obtain for me the remission of all my sins, which I detest with my whole heart, and firmly resolve by your grace not to commit them again. Amen. Prayer, O Mary Immaculate, Blessed Virgin of Lourdes, desiring to make this novena with the greatest devotion of my soul, and to answer the call that you made to all your children in the person of the humble Bernadette, I kneel at your feet to listen attentively to your voice, to make known my necessities, and seek your powerful protection. Do not refuse me, my mother, on account of my unworthiness. Look only at the repentance that I feel for having wounded your maternal heart, and renew the passion of your most beloved Son. Come and help me during this novena to purify my soul and to obtain through your intercession the special grace which I implore from the divine majesty. Here mention your request. And to give thanks to God for all the benefits received by me, and especially for that which is the purpose of this novena. Amen. Petitions to Our Lady of Lourdes. Mary Immaculate, I humbly beseech you to obtain that our faith be every day increased more and more, and that you obtain a beam of divine light for those who sit in the darkness of infidelity. Propagate the kingdom of God all over the world. Banish all errors from us, so that the people of our country may make it their constant glory to live in the faith of your most beloved Son, and remain united to the Holy Roman Church until the hour of death. I make this request with humility, reciting the following Hail Marys and invocations. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, pray for us. Prayer for the sick. O powerful Virgin of Lourdes, full of affliction and with tears in our eyes, we fly unto thee, Comforter of the afflicted and the health of the sick, placing in thee all our confidence, cognizant of the innumerable and wonderful cures made by thee, not only in Lourdes but all over the world. We humbly prostrate before thee in this dreadful hour of distress and sickness, and beseech thee with all the fervor, faith, and devotion of our souls to hear the supplication which we direct to thee in favor of this our beloved patient. Since thou hast worked so many cures among your devotee, do thou make one more, and save this beloved member of our family. Take him from all danger, if it will not be an obstacle to his salvation. And we solemnly promise thee to spend the rest of our lives as good and practical Catholics in thanksgiving for thy powerful patronage. Amen.
Virgin of Lourdes, pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. final prayer. Immaculate Lady and my Mother, by the love you showed to the world, deigning to appear in a rustic grotto to teach the young, and happy Bernadette, I beseech you to grant me a share in this same great joy. And as you, O Lady, cause a rich spring of crystal and health-giving waters to gush forth, obtain that your divine Son may pour upon my soul the sweetest and most fruitful water of grace, to extinguish the love of earthly things and to cleanse my sinful heart, so that I may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin naotob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Kadagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, ang tabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabiling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Sa giraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, ngunya na aldaw, pinagseselebraran niyato ang pagdulot kan sa tuyang kagurangnan sa templo. Asin ang sa tuyang mga intensyones ngunya na aga, iyon mga minasunod, pasasalamat para sa birthday ni Eric, dulot ni Jay Ramirez, pasasalamat man in honor of Lady of Lourdes, dulot kan Loveres, asin ay Cocha families, siring man pasasalamat kan Longos family, ni Domingo Peñaflor and family, ni Giselle Asaituno and family, siring man ni Michael Ferdinand Baulo Licop, as in Thanksgiving Mass para sa birthday ni John, as in ni Arsinia Grifaldio. Iguam na espesyal na kaagadan ng mga minasunod for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, as in iguam na espesyal na kahagadan si Jefferson Ryan Lee, as in for family reconciliation sa kahagada ni Jenny. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Ruperto Jr. Ni Jay Ramirez, Elizabeth, dulot ni Marge, para sa kalag ni Joseph, Catalina, Yotikio, dulot kan Abiera family, para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Meds, para sa death anniversary ni Pert, dulot kan Ramirez family, para man kay Luz, Maximo, Florentina, Conrado, Vicente, dulot kan Abion family, sa kalag ni Aurora asin Jose, dulot kan Aycocho asin Loveres families, sa kalag ni Ruben asin Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, kay Hihino asin Pedro, dulot kan Asupardo Cantara and family, sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Maricho Gomez, kay Rudy, dulot ni Maria Beata Ortiz, kay Estela, dulot kan Alarcon family, para sa kalag ni Lara, Sosimo, Consolacion, Benhart, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Adrales family. Sa kalag ni Salvador, dulot ni Frady Bronjal and family, sa kalagman ni Salvador, dulot kan Orfano asin Versilia family, kay Tan Po Kui, dulot kan Chan and Divera family, sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Madonna Magdaraog, kay Beatriz Juan Imetrio Jesus, dulot ni Josefina Kai and family, kay Raul III and Sharon, dulot kan Del Rosario family, kay Zaldi asin Maria Rosa, dulot kan Valenzuela family, kay Edgar, dulot kan Soto family, sa kalag ni Marivic, dulot kan Perez asin Padero family, kay Jose asin Nancy, dulot kanas family, siring man kay Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, dulot ni Tess Sanyosa and family, asin para kay Marivic sa iyang death anniversary, dulot kan Perez family, asin sa kalag ni Jose, dulot kan Almeida family.
Matinog po ang gabos, asin awito niyato, an awit sa pagpuon. Good morning. Good morning. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Kunya na aldaw, pinagsaselebrar po niya to an pagdulot, kafiestahan kan pagdulot sa satuyang kagurangnan sa templo. Mas midbid ta sa pag-apod na kandilarya o presentasyon. Siring man sa aldaw na ini, iyo an enot na aldaw kan sa tuya pong misa triduo sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuya mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Ikatulo, ngunyan man an enot na aldaw kan sa tuyang misa novenario sa pag-andam niya to sa maabot na kafiestahan ni Nuestra Señora de Lourdes. So ngunyan bago kita magpadagos, gigibuhon na po niya to ang pagbendisyon kan sa tuyang mga kandila. Kung igwa ka mong darapong dakol na kandila, saro sa lang sindihan, tabaka masulo po kita. Imagine kung 20 ang daramong kandila, saro sa na po ang sindihan. Yan. Then pagkatapos kan pagbendisyon, saka po niya to paparungon an ilaw kaya ng mga kandila. Urog na namumutan kong mga tugang, 40 aldaw na ang nakalihis, maug makitang nagselebrar kan kafiestahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Ngunya nanggad napalada na aldaw kan si Jesus idinulot sa templo ni Maria asin ni Jose. Na sa paghiling nin tawo nag-uutob kan tugon, alagad sa katotoohan, nangyayari para sa iyang banwaan na nagtutubod. Sa pasabong, kan Espiritu Santo, ang mga palada na gurang duminatong sa templo, asin sa liwanag kan Espiritu man sa nanamid bidaninda ang kagurangnan, asin nagpapahayag nin pagtubod sa iya sa kaugmahan. Kaya kita man, tiniripon na magin saro kan Espiritu Santo, magpasiring kita sa harong kan Diyos sa pagsabat kay Kristo, manunumpungan ta siya asin mamimidbidan sa pagbaakan tinapay, sagkod na siya hayag na magdatong sa kamurawayan. Pamibi sa pagbendisyon. Ipasa na lang po ang ilaw kan kandila, tanganing madali po kita. Kung mapipwede po, maiwasan ta na magtagdo dyan sa luhudan, o tabaka po magkaraba. Yan. Saro sana po ang sindihan sa daranindong kandila. So ibabibendisyonan talang po. Hindi pagsindihan gabos. Tasadit pati po ang sa tuyang simbahan. Baka ipresentar na kita gabos sa langit. Kaya kung mapipwede po, saro sa lang sindihan sa daramong kandila. Tagabos taman po yan, bibendisyonan. Baka imbis bendisyon. Magsunod tabi kang instruction. Dating kukurab na ako. Saro sa na pong kandila ang sindihan. So iba sa harong na sindihan. Yan. Pamibi sa pagbendisyon, O Diyos, burabod, asin ginigikanan kan gabos na liwanag, nangunyan nagpahiling sa paladan na Simeon,
kan liwanag sa pagpahayag sa mga nasyon, mapakumbaba kaming nagngangayo-ngayo na magkanigong pabanala, kan sa ibong bendisyon, ining mga kandila, bantang nagaako ka, kan mga panuga, kan sa imong banwaan, na naguuyon sa pag-umaw kan ngaran mong madara sa inda. Sagkod na magkanigong makaabot sa ilaw na dai napapalsok sa paagi kandalan nin mga kabagsikan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. So madyan po ako po ang malibot, dahil ko po kamo dyan maghiro sa pagbendisyon kan mga kandila. Pagkatapos pong mawirikaan o mabendisyonan an sa indong mga kandila, so tabi man kung mapipwede pakipalsukon na. So, matindog na po kita gabos. Dikit pong pagirumdom, so mga nagtitinda po kan kandila, dahil nindo pagpabindisyonan sa indong kandila kung ipapabakal pa po. Yan. Tapag nabindisyonan na po iyan, dahil na po nindo pwede ipabakal. Yan. Salamat po. Yan. Ngunyan, mag-umaw kita sa Diyos sa aldaw na ini, kan kafiestahan, kan presentasyon o kandilarya, sarabay po niya tong awiton ang kamurawayan sa Diyos. Ginoo mamika, rinorukyaw mika, kasama mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, uli ka, nakula mo kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langiton, Diyos Ama makakamhan. Kagurang na King Bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Papara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako ang sa mo pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Kaikasanaan panal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan kahalangkaw. Yesu Kristo kaiba, kal Espiritu Santo sa kamurawayan,
kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, o Diyos na makakamhan sagkod paman, mapakumbaba kaming nag-aarag sa imong kadakulaan, tanganing siring na anbugtong mong aki, idinulot ngunya na aldaw sa templo, gibuhaman kaming maidulot sa imo sa malinig na buot. Uli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon asin himateo niyato ang mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Olay kang kagurang ng Diyos. Uya, sinusugo ko ang sakong anghel na mag-andam nindalan sa inotan ko. Asin biglang malaog sa iyang templo ang kagurangnan na hinahanap nindo. Asin ang anghel kan tipan na muya nindo. Uya, maabot na. Sabi kan kagurangnanin mga hukbo. Asin si Isay ang makakatagal kan aldaw kan sa iyang pag-abot. Asin si Isay ang makakatindog sa iyang pagpahiling. Tasya siring sa pandalisay na kalayo, asin siring sa sabon kan mga paralaba. Matukaw siya sa pagdalisay, asin paglinig kan plata. Lilinigan niya ang mga aki ni Levi, dadalisayon siring sa bulawan, asin plata. Kaya makakapagdulot sinda sa kagurangnan kan maninigong atang. Mauuyonan kan kagurangnan ang atang ni Huda, asin nin Jerusalem, nin siring ka itong panahon, asin nin siring kan enot na mga taon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Iitaas o mga pintuan an sa indong mga payo. Magpaitaas kamo mga bukasan nin kapanahonan. Maabot an hade nin kamurawayan. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay an hade nin kamurawayan. An kagurangnan, makusog asin bayani. An kagurangnan, kampyon sa ralaban. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Itaas nindo o mga pintuan, an sa indong mga payo. Itaas nindo, bukasan nin kapanahonan. Maabot an hade nin kamurawayan. Si Isay ininhade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay an hade nin kamurawayan, an kagurangnan nin mga hukbo. Siya an hade nin kamurawayan. Si Isay ininhade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreyo. Palibasa ang mga aki magkaparo pakinabang sa dugo asin laman. Siya man nakiiras dyan siring sa inda. Tanganing hulikan kagadanan, mawaaran halaga, kan may kapangyarihan nin kagadanan. Na iyo ang diablo. Asin makatalingkas ang mga unong, kan takot sa kagadanan na uripon, bilog nindang pagkabuhay. Day niya baga pinapangakoan ang mga anghel, alagad pinapangakoan niya ang tinubo ni Abraham. Kaya dapat magi siyang siring sa mga tugang sa gabos na bagay. Tanganing magi siyang maheherakon, asin maimbod na poon na padi sa atubang kan Diyos na makikisuyo para sa nagkasalang banwaan. Hulita nag-agi nin pagtius, siya na sinugutan, makakatabang man sa mga sinusugutan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinugan gabo sa paglukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa saibong Pagrukiyaw kan Espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kan mabilog na ang mga aldaw kan sa indang paglilig sosog sa ley ni Moises, itinukad si Jesus sa Jerusalem. Tanganing ikaatubang sa kagurangnan, sosog sa nasusurat sa ley, kan kagurangnan, ang gabos na lalaki na nagbubukas kan pupunan, aapudo na banal para sa kagurangnan. Asin tanganing magdulot nin sakripisyo sosog sa sinasabi sa ley kan kagurangnan, sarong padis nin agbaan o duwang sa lampati. Uya, igwang tawo sa Jerusalem na ang ngaran Simeon. Ang tawong ini suripot asin makijos, hinahalat ang karangahan ni Israel asin ang Espiritu Santo na dain niya mahihiling ang kagananan bago mahiling si Kristo, ang Kristo kan kagurangnan. Uminabot siya sa ruso kan Espiritu sa templo, kan ilaog kan mga magurang ang sadit na aking si Jesus sa pagibo kan kaugalian kan lay para sa iya. Inako niya siya sa iyang mga takyag, inumaw ang Diyos sa sinagsabi ngunyan, pinapahumali mo na ang uripon mo, kagurangnan sosog sa imong tataramon sa katuninongan. Hulitan na hiling kan sa kong mga mataan sa imong panligtas, na inanda mo sa atubang kan gabos na banwaan, ilaw, para sa kapahayagan sa mga hintil, asin kamurawayan kan banwaan mong Israel. Ituon an sa iyang ama sa kaina, nagngangalas sa mga bagay na sinasabi dapit sa iya. Binindisyonan sinda ni Simeon asin sinabihan si Maria na sa iyang ina, uya, natatalaga ini para sa pagbagsak sa kapagtindog nindakol sa Israel. Asin para magintanda na kinukontra, asinan sa imo man sa ng kalag, lalagbaso nin espada. Tanganing ikapahayag ang mga kaisipan nindakol na puso. Ituon man si Ana na propeta, aki ni Fanuel sa tribo ni Aser, nainot ng marhay sa dakol na aldaw, nabuhay kay bakanagong 7 taon hali sa pagkabirhen, balo siya sagkod sa 84 niyang taon. Dain niya binabayaan ang templo, kundi sa mga gawi nin pag-ayuno sa kapagpangadji, nagsasamba aldaw banggi. Nagsipot kan oras na ito, nagtungod, nagpapasalamat siya aldaw banggi. Nagsipot, nagpapasalamat siya sa Diyos. Inuusipon ang aki sa gabos na naghahalat kan pagtubos sa Jerusalem. Kan matapos na ang gabos, sosog sa lay, kan kagurangnan, nagbalik sindak sa Galilea sa saindang syudad na Nazaret. Ang salit na aki nagtalubo, asin nagkukusog nin kadunongan, asin ang grasya kan Diyos yaon sa iya. Mga tugang kong namumutan ang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Pakigreet po kan sa tuyang kataid. Good morning. Yan. Palsok na so kandila. Sana day palsok o tururog ka mo. Yan. Ngunyan na dangog taan magayon na istorya kan Ebanghelyo pigpresentar. Idinulot an sa tuyang kagurangnan sa templo. Kan sa iyang magurang na si Jose asin Maria. Nothing fancy. Nothing extraordinary, kundi ini, sabi sa Ebanghelyo, pag-utob kanlay. Kaya may hiling tadigdian ekspresyon nin pagsunod, pagtubod, asin pagtiwala. Bakong arog mo niyan, kan panahon kan idinulot ang kagurangnan sa templo, daing mga pagarbo o pabongga, daing red carpet, daing media coverage, daing posting sa Facebook or announcement, arog kang nahiling ko kasudma, may nakaabot sa Malabog, susug-susug kan mga kamera. Yan. Bonggang-bongga. Yan.
So traffic, human giraray. Simplihon sana so pagpresentar sa tuyang kagurangnan sa templo mga tugang. And ngunyan, kang dinara siya sa templo kan sa iyang magurang, may duwang senior citizen na yaon duman. Sisay po ito? Yan. Si Simeon, asin si Ana. Sinda pong dua, haluyo nang nagahalat kan okasyon na ito. Na mahiling kan sa indang mga mata, mamatian indaan presensya kan ipinanugang para tubos. They have long waited, prayed, and trusted long enough to recognize the Savior when He finally arrived. Minsan kita, dakulong kitang mga bagay na pigmamadalian. Nagmamadali kita permi. Iyan ang problema sa tuya. Nagmamadali kita sa tuyang pangadji. Oh. Gusto ta permi, pag nangadji kita, instant answers. Instant reply. Dapat simbagon tulos kan mahal na Diyos. Instant blessings. Iyan ang mga gusto ta. Oh, pero ini si Simeon, asin si Ana, aram nindo sosog sa Ebanghelyo, dekada po ang hinalat bago ninda nakamtan o nahiling so panugang kaligtasan na sa indang pinagkahalat. So duwang simple sa ng leksyon ang gusto ko pong manodan niya to digdi. Enot, ang Diyos po nakukuakan mga tawong naghahalat. Tataong maghalat. Si Simeon asin si Ana, uro aldaw kan sa indang pagkabuhay, yaon po sinda sa templo. Bako dahil tapasil an sa indang pagkabuhay, bako dahil takomportable an sa indang pagkabuhay, alagad para sa indang duwang, asin sana inimanan sa tong maging disposition, God is worth waiting for. Siya ang dapat niya tong tawanin halaga. Siya ang dapat niya tong padagos, antisiparan, asin halaton sa satuyang buhay. Kaya sa satuya pong pamibi, sarukan pag-agyat kaining selebrasyon. Sana, dahil kita magsuko, maski minsan sa pagmati ta, an pamibi ta, garibaga da itigdadangog kan mahal na Diyos. Let us keep on praying even when nothing seems to change. Tas sabi nga ni po kayan, faith grows quietly. Ang pagtubod, minatalubo sa satuyang buhay, na daita sanan, naririsa, asin naririparo. Ikadua, ngunyan, kang nag-abot, duman ang mga magurang kan sa tong kagurangnan, asin idinulot siya sa templo, inubo po siya, kinarga ni Simeon, asin nagsabi, asin nagpahayag, kan mga tataramo na ini, uya na ang liwanag kan kinaban. Mga tugang, si Kristo ang ilaw kan kinaban. Iyan kasubagong ginibot ang pagbendisyon kan mga kandila. Ining Siryo Pascual na hilalian kan ilaw na iyan, minarepresentar kan sa tong kakurangan. Asin kamong sinindihan po nindo, ano sa indong mga kandila, tigahagad man sa tuya na pabangrawon ang liwanag ni Kristo sa kinaban. Darahon taman ang ilaw na ini. Darahon ta si Kristo sa kinaban sa paagikan sa tuyang mga karahayan, sa paagikan sa tuyang pagpatawad, sa paagikan sa tuyang pagpasensya, lalong-lalo na sa tuyang mga lugar nin pagtrabaho, asin lugar na kung saan kita nag-uuli sa satuyang mga harong, asin sa satuya pong komunidad. So kaya, ini pong kafiestahan, kan pagdulot sa satuyang kakurangnan, minapagirumdum sa tuya. Eno, darahon taman, asin idulot na po, ipresentar taman an satuyang buhay sa mahal na Diyos. Ngunyan magayon na hapot, anong klaseng buhay? Ano dinudulot mo ngunyan sa iya?
buhay na pano nin pride, buhay na day tataong magpatawad, buhay ngani pero turog sa misa, iyan ang idudulot mo sa satong kakurangnan. Ikadua, nagpapagirumdum ini sa tuya na arog ki Simeon asin propeta Ana, dai kita mawa ran nin paglaom. Laging umasa o kumapit sa Panginoon. Sa tahaw kan gabos na mga kadipisilan asin pagpado, padagos po kitang maglaom. Ikatulo, asin ultimo, padagos kitang magtiwala na maabutan panahon ang liwanag na ini na iyon sa tuyang kagurangnan. Babang rawan kita gabos, asin babang raw sa kinaban. Pagdating ng panahon sa tamang panahon. Amen? Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos. Si Kristo nagbabanaag bilang liwanag nin kaligtasan sa gabos na nasyon, asin bilang kamurawayan kan sa iyang banwaan. Darahon niya to an sa tuyang mga pamibi sa Ama, na nagdusay kan bugtong niyang aki para sa to. An sa tuya pong sabihon, kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamiibi. Tanganing ang simbahan, magpahiling sa kinaaban kan tunay na lawog kan kagurangnan, asin maging tanda nin kaligtasan para sa gabos, ipamiibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing ang mga may otoridad, dusay na maglingkod sa sosyedad, magkaigwanin kusugbuot na magtaram asin magibo sa ngaran kan katotoohan asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamuot ni Kristo, ipamiibita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing mapasabongan kita kan pagkamakinuyog-kuyog ki Santa Maria asin San Jose, na danay na nagutob sa mga pagbuot kan simbahan, ipamiibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing an mga ama, asin mga ina, magin mga marahay na aarogan kan sa indang mga kaakian sa pagsunod kay Kristo, ipamiibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga an sa mong pamibi. Tanganing an mga namumuotan niyatong gadan, magpasiring sa katuninongan kan Diyos, asin mag-ugma sa paman kaiba ni Santa Maria, asin kan gabos na mga santos, ipamiibi niyato sa kagurangnan. Sa hilom, isabay tapuan sa tuyang mga personal na intensyones. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamiibi. Kagurangnan, kung mayo ka, yaon kami sa kadikluman. An sa imong liwanag magbanaag sa mo, tanganing kami man magin mga tingraw kan sa imong liwanag. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Anak kasi
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurang na simbahan. namimibi kami na an atang nadulot kan nagrurukyaw na simbahan, magin maninigo sa imo, na nagbuot na ang bugtong mong aki ang daing digtang kordero, idulot sa imo para sa buhay na daing kasagkoran. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaasan mga espiritu. puso. Initaas mina sa Magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsad saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, tanaki imong kapantay sagkod paman, idinulot ngonya na aldaw sa templo, asin ipinahayag kan Espiritu, nakamurawayan kan Israel, asin liwanag nin mga nasyon. Kaya kami man na nagdadalagan sa kaugmahan, sa pagsabat kan sa imong kaligtasan, kay bakan mga angeles asin santos, nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos, tan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabulosan para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubon. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan talis ting kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kaguranglanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog, sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong girumdomon, ining mga kalag, na sa tuya po ngunyan na ipinaparesponso asin ginigirumdom sa laog kaining mga misa triduo. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras ken buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan,
kasaro kan Espiritu Santo at gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmandigtas sa gabos, na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asil sa imong Sa tuya espiritu. po niya na ihira sa labang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang liwanag kan kinaban. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang, uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan huli kaining mga banal na atang na samong inako, lubos sa samoan sa imong grasya, na nagutob kan linalauman ni Simeon, tanganing siring na siya da inakahiling kan kagadanan bago siya pinagkanigong mag-ako kay Kristo, kami man, na naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan, makamtanan buhay, na daing kasagkoran huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. So, gibuhon po niya to ang responsoryo para sa mga kalag. Tangon niya na enot daw kan sa tuyang mga misa triduo sa pagpamibi para sa indang kapangingaloan. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your people. By your birth, Lord, save by your people. baptism and fasting, Lord, by save your suffering people. and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, by save your rising to people. new life, Lord, save your by people. your returning glory to the Father, Lord, save by your people. gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants, who have gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May forever. they rest in peace. Amen. Before po kang final blessing, gusto ko pong magpasalamat sa Indo Kabos na nag-participate mo niyan sa tuyang misa, sa mga nag-serve, choir, live streamer, lector, commentator, mass collectors, acolytes, and kisister. Salamat po sa pagtabang sa tuya sa pagpakomunyon. Sa aga po, reminder, feast day ni Saint Blaise. So we will do also the blessing of the throat. Itong kandila na binindisyonan kasubago, gagamiton niya ito sa pagbindisyon kan sa tuyang mga throat. Si Saint Blaise, patron kan mga may helang sa mga disease related to the throat. Yan. So, magrilingan po, giraray kita sa aga. Yan. Same time, same place. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kad Diyos na mamumuton na sin maherakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, darahon ta si Kristo, liwanag nin kinapan. Salamat sa Diyos. Kinaban si Jesus karon sa mga katawahan, harayo haraniman, maduman banwaan, siya darhon niya to kunyan. Ang tatarahapon na nadangog,
ang tinapay na nagpasok, at burabunin pag-ukusok, tanganig sa kapwa maglingkod. Naman si Jesus tarwot sa mga katawan, haraniman, anuman manwaan, siya larhon niya tugon niya. Sarayo haraniman, panuman manwaan, siya larhon niya tugon niya. Good morning. Good morning. Aram ko may mga madurulok po sa kuya